Borom gwnang EM Rabindra sir da wngkha? Sir, ang Mukumu TV ni wngwi Omor Debbarma sarwi tongo, sir. Oh, sari tong ba. Sir, o phung kwchang jora kisa ma kwrwngmani hinkhe. Hinkhe. Bo asole advocate da? Ang bo sai manchikha, sir. Bo jaga practice khai, bo court o jani, High Court o jana, Judge Court da, Lower Court, jai hok, bo advocate kok kwrwi certificate tongma ba. Acha. Hinkhe sir, kok hinkhe omo se, miya haino norok ni bo kaisa Pushpabonto Place no twi kaisa rally tongmani, khadumung panda phunuk laimani. Hinkhe aboni bisingtwi bo kok silchamani hinkhe Tingtang kamini simi borok bo haino kaisa program tongmani Tipra Mothani. Hinkhe a program pai da kok rok chaplaiwi omo hai ang nogo hamla khlai phaikha ba choprop phaikha hinwi bo kubui kubui no Pradyot ni dagimung Tipra Mothani thengma rok khlaio hinwi samani. Abo sir nini uansukmung eba nini bwkhaktwi bobo hai? Abo to ekdom suja se kok, suja kok wngkha. Jodi a program ni pore nini aro ghotona gotwi tongkha kai. Sir. Abo to sudu Lembusora elaka simi sino protest rally ya. Oh, sir. Hingke jekhane rally wngkha aro swbai sukrup khlai lai khamun. Oh. Number one. Number two wngkha Horidon Debbarma ni dagimung bai. Oh, sir. Pushpabonto no tabuk Taj Hotel khainani Rajya Sarkar cheng maya. Oh, sir. Ba abo chengna nai maya. Aro to chini Horidon, tako Horidon ni to kunu yak tongnani kok ya ble. Oh, sir. Wngkha ni. Taj Hotel ni beparo. Oh, sir. Khe tamoni bagwi le chwng program khaiwi sudu aro simi ya ble, sara Tripura no choli tongo. Oh. Bini nok rok swbai sukrup tongma ba, abo ekta unnecessary kaisa jolimani. Oh, sir. Bini o jolimani si. Tei jolimani se tabuk bubagrano berwi tongkhai to abo kwpal khaimani kok. Oh, sir. Ar jodi no bini nogo jodi khlai tong tongkha hwnkhe. Oh. Jara khainai rok ni bumungwi bo aro to thana tongna kok le, FIR khai mano. Oh, sir. Log loge no thana no khobor ri mano. Oh. Bo tangwi swkang bai sak sak hai khe sai tong ba. Oh, sir. Abo khai ang sabai jata. Sir, kaisa kok hinkhe tomung no bo sana kwlaio borok bo siniya sabo khlai. Hinkhe andra gundra bahai khe bo sawi mankha omo kubui kubui no Pradyot ni dagimung, bubagrani mung nawi Tipra Mothani themrang rok no khlaio hinwi samani kokno twi le nini kok phirokmung eba je hasteni lukurok kwbangma omono twi sawi mankha kebo ba bisa chawi tongkhana kubui kubui no Tipra Mothani themrang rok khlai khna hinwi. Hinkhe abono twi Ani mote le ang to program pai kha, ang bo tongo, a program bo. Ang pai kheno chini aro Chandra Mahal meeting o phai twi kha, chini bwskang khana 4 tarik ba 5 tarik o. Oh, sir. Oro Agartala o program tongmani bagwi ang oro dakni phai pai kha, ang tini phungo se mankha, nongni bising tini khoroksa takhuk ano swnghorkha. Oh, sir. Mohai hai hinwi nai. Hingke ang khe sana muchung amtwi nukya se, mane siniya oi. Ba kuno borok no identification khaiya oi. Oh, sir. Khaimaya oi. Omo hai khe berma rok belai kheno bwkhao nangkha. Amtwi rok ekta saka hingke chaya ta. Ang agi no saka nang jodi kebono sini tongkha khe, othoba nini jokhon nok sukrubjak tong, gari swbai tong, tangwi siri khokya ba. Oh, sir. Tana gini ni borok le phaikha hwnle. Oh. Siri khogwi chotto digi ni borok phaikha hwnle, kom bes phaikha hwnle. Oh, sir. Hingke abo false, ang khai sina naio bo bui onek borok sata, abo khai kisa o jaga taga phaltani lenden rogo da kuno kuno amtwi rok wng tongkha. Oh. Amtwi da tebo bai agi rogo walai mara rok tong. Oh. Amtwi ni hoite wng khna ani khub darna, kintu aro Tipra Motha jorito tongna kok ya. Hingke, sir, kaisa swngna muchungmani hinkhe, tabuk tomungno bo to bubagrani Pradyot ni mung nawi Tipra Mothani themrang rokno yasi surkha. Hinkhe tabuk Tipra Mothani themrang eba je Tipra Motha khlai tongnai eba, sir nwng bo to kaisa TTAADC haphangni EM wngwi Tipra Mothani wngkhano. Hinkhe norokni bisingtwi eba norokni bwkhaktwi bono kunu kaisa swk action naharmung eba Tipra Mothani yasi surjak kha ba. Hinkhe bubagrani bo haino yasi surjak kha ba. Hinkhe abono twi norokni bisingtwi kunu action rok naharjakmung tora tongo, sir? Tabuk to naidi. Sir. Tipra Mothani leader rokno wai re wai. Wai re wai kwbangma nongni social media twi bo wngkha. Kebo boktitani bisingtwi bo wngkha. Oh, sir. Bubagrano bakpar hwno, chwngno bo bakpar hwno, chwngno bo thokai hwno, chwngno bo abo rokno tei chwng abo action nana kun dora kwrwi, jara sanai sai tong si tong. Sir, kaisa kok, kubui, kubui no hai khe, kubui, kubui no tini bubagra sao, accord wngya, Tiprasa accord wngya, khai wngya, bo tamo wngkha, tamo khaikha. Kintu tini to alochona cholinai bwle Delhi o. Sir. Hwnkhe nwng le, norok le tangwi aro thangwi salsa phano kunu minister bai hasteni Tiprasa rokni bagwi kahamni bagwi, thinangni bagwi norok khe tang kunu kok sai manliya ba. Bubagra khe tangwi sai mani khena. Aboni bagwino ang khe hinana muchungo. O beparo kunu action paction kunu dorkar nangya. Bini sana tang sai tongthung. Public sai mano Haridan sabo. Haridan bo category ni borok, duniya ni borok jotono sai mano. Abo bolongo tongphuru bui sinio, bolongni nongkhorwi phaibo bui sinio, tabuk bo sinio. Khorok bwswk bini logi borok tong, abo bo duniya ni borok sinio. Hai ta. Sir, ang sana naima kha hai si, thwngkwrwng hapar eba politics haparo to hinlai mano, salai mano, abo gonotontro ain tongo. Hinkhe haino bo to tini khoroksa bo bini personal eba bini sak sakni wngwi ang khe sama hai kwlaijago ta bo tini. Hinkhe abono twi nono swngmung wngkha sir, kuno kaisa se action naharjaknani swngmani naharmung khe omono sir, bo to bini personal eba bini sak sakni wngwi samani ba. Bini sak sakni wngwi pha sai tongthung. Sir. Obo to kuno action nana daityo to ang ya. Party to nainai, party ni spokesperson tongo, party ni CWC tongo, party ni chief chini bubagra tongo, bo nichoi nuknai. Sir. Bo jodi kuno bo kha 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 bo je action nana khe to bini bepar. Kintu nahar glak ani mote ta. Kuno action nahar glak. Abar jodi tebo jodi chwng sanayo, kuno Tipra Mothani kuno warriors rok, omtwi samung khaimaya chwng koinai. Teboni uporo kuno false mane ta khaitung kebo, ebong chini chwrai rok bo haino. Sir. Tebo jodi bektigoto joli tongphano ba jesa phano borok tentai tongthung, tebono kuno khaina rok ta thangthung, ta thangya, abo chini ideology bo kwrwi. Hai ta. Sir, paithago salnwi saltam swkang bini khuktwino swrai swrai social media o kok phulukha. Ang Tipra Mothani leader rok bai eba Tipra Mothani je chwrai rok bai ang kuno personal ani sutro kwrwi hinwi samani kok. Ang sudu Pradyut bai kaisa se sutro hinwi samani kok. Hwnkhe phiyaba bo bubagra bai le nwng saui da man, sir, bubagra bai le bo tamni bagwi aswk Pradyut, Pradyut hinwi bo mung nang bwchwlwi bo hinkha bo bubagrano a jorao. Abono. Hwnkhe abono tei bubagra le bo tamni bagwi bubagra bai aswk wngkha sir? Abono belai kheno kha nangmani kok ta borok ta. Sir. Hwnkhe nwng tabuk Tipra Mothani tei bai sutru tani kwrwi. Sir. Tei abono nwng sutru ta se kwrwi tongkha khe bubagra le emon kung bo samung khaikha. Sir. Je samung bai nini birat ekta khoti wngkha. Ba chini dopha khoti wngkha. Sir. Emon kunu samung khara khlaikha. Abono sir. Agi bo, tabuk bo, ebong thinango bo, emon kunu samung ra khaino, bubagra, jeta Tiprasa belai kheno, oron dio klai nang, bejua klai nang. Aphuru kai nwng sai mano. Sir. Ao, Pradyut Debbarma, Pradyut Kishore, nwng bubagra ta hinchiri, Pradyut no hinchiri. Ao. Nwng abo hai khe khoroksa borokno mung nangwi mano, omo abo atwi word use khaima rok ta. Sir. Abo twi kunu, abo kunu khoroksa sikhito ni ba lekha kwrwng ni basa dwngwi man sala. Sir. Ari kok sana nango hwnwi kok sai mano hwnwi ki jesa twi kok sai man ba. Sir. Abo munisuni wngkha ya, ani bo kok bo munisuni ya. Sir. Amtwi rok khaiman, amtwi rok kok sama rok saya. Hwnkhe tamoni bagwi ang nehesra amtwi rok kok sai tong ba. Hwnkhe aboni pore bo sama log logi action thakam ba sir, Tipra Motha khai hwnkhe. Ebong Tipra Motha no silchana bagwi phano, o bini kebengnai rok tongmani kisu ang saka jaga dalali. Duniani borok jotono sio. Hwnkhe ba, bo aphuru no bo swprak jak kha hwnle. Tam dorkar ba? Sir. Antaji, ang nehesra amtwi rok bubagra no hai khe majra bermani belai kheno kwpal hamya hinwi kha kao ang khai belai bo hamya samung bini abo. Chajak ya ta ang khai. Sir. Chajak ya hwnphano chwng yak bai phano bukhuk bai salai phano kintu bukhuk bai phano ekta bini kaisa baksa tongna nang. Sir. Ekta khe aswk sinai borok rok amtwi rok sama khe koyek jona tongo amtwi kok sanai rok. Sir. Borok ang koina muchungo amtwi rok sadi ten bai di nwng just ang sai hwnkhe khai phano. Amtwi buma bupha rokno twi nai. Ekta wngkha, ekta tamni ekdom khub chini mane kok bai saya kok bai rok. Kok hamya ta. Khana sokya rok. Saya tongkhai no sajak manta. Tao hwnwi ang kha kha ta. Aborok mwthangna dorkar. Acha. Hakhe belai hambai sir, o phung khungsang jorao kisa jora rwmani bagwi eba nono jorao mankha. Chini channel ni bwkhak twibo belai no hambai sir hwnkhe. Hambai, hambai, hambai. Do sir.